խօսինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի։ Ունկնդրելու չմոռնաք։ 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Բարի երեկո, սիրելի փոքրիկ ընկերներ։ Շնորհաւոր Նոր տարի եւ Սուրբ Ծնունդ պիտի ըսենք, որովհետեւ ահաւասիկ վաղը, ինչ ենք, վաղը Սուրբ Ծննդեան նախատօնակն է, ճրագալոյց եւ խթման գիշեր, ապա որմէ ետքը ամսուն 6-ին, յունուար 6, Սուրբ Զատիկ, Սուրբ Ծնունդ։ Ուրեմն մենք այսօր յատուկ յայտագրով պիտի ձեզի ըսենք. «Բարի եկար 2026 տարի», քանի որ 2025 տարին վերջին օրը ես եկայ եւ ըսի. «Bye bye 2025 տարի», իսկ հիմա ձեզի ես վերջին յայտագիրս պիտի տամ որպէս Կաղանդ պապա, որպէսզի մեծ հայրիկը վերադառնայ յառաջիկայ կիրակի։ Ես ալ ձեզի պիտի ըսեմ bye bye, սիրելի ընկերներ, բայց մէկ բան կար, այսօր Լուսիկը ներկայ չէ։ Ինչո՞ւ։ Ես ձեզի բացատրեմ, ես ալ քիչ մը ուշացայ, որովհետեւ Լուսիկին հանդիպեցայ, եւ Լուսիկը մի քիչ անհանգիստ է, ուրեմն բոլորս իրեն, ինչ ըսենք, բարի ապաքինում, քիչ մը կրիպ եղեր է, ինչու համար, որովհետեւ ես միշտ կ'ըսեմ իրեն, դուք ալ ուշադրութիւն ըրէք, բարակ մի հագուիր, վրադ լաւ հագիր, դուրսը պաղ է, չէ, մեծ հայրիկ, վնաս չունի, բան մը չեմ զգար ես, վնաս չունի։ Ամէն անգամ իրեն կ'ըսեմ, Լուսիկ աղջիկս, քիչ մը լաւ կեր եւ վրադ ալ լաւ հագուիր, որպէսզի պաղ չառնես եւ անհանգիստ չըլլաս։ Այո, այո, մեծ հայրիկ, կ'ըսէր, ժամանակին այդպէս կ'ըսէր եղբօրս, բայց, տեսա՞ք, ուրեմն քիչ մը, որովհետեւ քրտնեցաւ եւ դուրսը պաղը, հովը զարկաւ, ձայնը քաշուեցաւ, անհանգստացաւ եւ այսօր մեզմէ բացակայեցաւ։ Տեսա՞ք, ուրեմն մենք զրկուեցանք այսօր Լուսիկէն, ինչու համար, որովհետեւ թերեւս ալ պաղպաղակ կերաւ, չեմ գիտեր, այս պաղ ցուրտ օդին կ'ուտենք պաղպաղակ։ Չէ, պէտք չէ ուտենք։ Զգոյշ պէտք է ըլլանք, որովհետեւ արդէն օդը պաղ է, ցուրտ է եւ խոնաւութիւնը շատ է, ատոր համար մենք շատ շուտ կ'ազդուինք եւ կը զգացուինք պաղէն եւ ցուրտէն։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ուրեմն մենք այսօրուայ յայտագիրը միասին պիտի վարենք եւ մենք միասին կարգ մը հարցումներ ունիմ, ես ձեզ պիտի ուղղեմ, իսկ դուք ինծի պիտի հեռաձայնէք եւ պիտի պատասխանէք։ Հեռաձայնի թիւ պիտի տամ ձեզի՝ 03 578 360, արձանագրեցէք ձեր մօտ, դուք WhatsApp-ով կրնաք ղրկել, միայն WhatsApp-ով, WhatsApp պիտի ղրկէք, okay։ Ես որովհետեւ սորվեցայ WhatsApp ինչ ըսել է, վերջ ինչ ըսաւ, voice-ով բան մը, ասանկ բան մը կ'ըսէր ինծի Լուսիկ ընդհանրապէս, voice ղրկեցէք, աւելի լաւ որ ձեր ձայնը կը լսենք։ Ուրեմն voice մէջ պիտի ըսէք նախ բարեմաղթութիւն, ինչ որ ունիք ըսելիք, որմէ ետքը հարցումիս պատասխանը պիտի տաք։ Եւ նուէրներ պիտի շահիք, անշուշտ տակաւին, որովհետեւ Կաղանդ պապան տակաւին հոս է, նուէրները իր մօտն է, վերջին նուէրները, տեսնենք թէ ով պիտի կարենայ ինծի հեռաձայնել եւ ինքը նուէր ստանայ։ Հիմա, որպէսզի տակաւին պիտի շարունակենք, արագ մը մէկ հատ երգ մը լսենք, չէ՞, լսենք երգ մը եւ ապա կ'անցնինք մեր յայտագրին։ Ընկերներ, այս Լուսիկին երգն էր, լսեցիք, Կաղանդի մասին կ'երգէր, իսկ ես ձեզի հարցում պիտի ուղղեմ, դուք պիտի պատասխանէք ինծի հեռաձայնելով կամ աւելի ճիշդ WhatsApp պիտի ղրկէք, voice call պիտի ընէք, ինչպէս որ Լուսիկը կ'ըսէ ինծի ամէն անգամ, կը սորվեցնէ այս բաները, ուրեմն 03 5783 160 թիւին, դուք ինծի ուղարկեցէք WhatsApp կամ ձեր ձայնով աւելի լաւ կ'ըլլայ, որպէս ձեր ձայնը լսենք, հետեւաբար։ Հարցումը կ'ըսէ, գիտէք որ Ծնունդ է, չէ՞։ Ծնունդը Յիսուս մանուկի ծնունդն է։ Եւ մենք կ'ըսենք, Յիսուս մանուկը ո՞ւր ծնաւ, մսուրի մէջ։ Ի՞նչ կը նշանակէ մսուր։ Մսուր ի՞նչ ըսել է։ Ով որ գիտէ, անմիջապէս թող հեռաձայնէ, կամ, ներողութիւն, թող չհեռաձայնէ, WhatsApp թող ղրկէ։ Ես այս բառը շատ կը մոռնամ, WhatsApp թող ղրկէ եւ թող ըսէ մեզի, տեսնենք թէ ճիշդ պիտի պատասխանէ։ Ուրեմն, առաջին հարցումը, երկու հարցում ունիմ ես նաեւ։ Առաջին հարցումը, ի՞նչ ըսել է մսուր։ Շատ լաւ, ուրեմն պիտի սպասեմ ձեր հեռաձայներուն, ես ի միջի այլոց, եթէ կ'ուզէք, մէկ հատ նուագեմ, Կաղանդ պապան, որովհետեւ այլեւս ձեզի պիտի ըսէ Կաղանդ պապան մնաք բարի, որպէսզի մեծ հայրիկը գայ ձեզի։ Վստահ դուք գիտցաք այս երգը, այս եղանակը։ Ուրեմն, մեր այսօրուայ հարցումն է. ի՞նչ կը նշանակէ մսուր, ի՞նչ կը հասկնաք մսուր ըսելով։ Դուք ամէն մարդ, ամէնքդ, բոլորդ գիտեն, որ տօնածառը շտկեցիք, որուն քովը մսուրը դրիք։ Մենք կ'ըսենք մսուր։ Ի՞նչ ըսել է մսուր։ Այս մէկը կ'ուզեմ ձեզմէ լսել պատասխանը, ով որ ճիշդ կը պատասխանէ, արժէքաւոր նուէր մը կը ստանայ Կաղանդ պապայէն, որովհետեւ Կաղանդ պապան այսօր իր վերջին այցելութիւնն է, որ ձեզ կու տայ, եւ պիտի ըսեմ ձեզի մնաք բարի, որպէսզի յառաջիկայ կիրակի մեծ հայրիկը ձեզի միանայ։ Ուրեմն, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, շատ կարեւոր է, որ գիտնաք, պէտք է անպայման իմանաք եւ ըսէք, ի՞նչ ըսել է մսուր, չէ՞։ Ուրեմն, ո՞ւր ծնաւ Յիսուս մանուկը։ Մենք ինչո՞ւ կ'ըսենք Յիսուս մանուկ։ Յիսուսը մանուկ է, չէ՞։ Այո, պէտք է անպայման հեռաձայները, ինչպէս ընդունինք, կրնա՞մ ընդունիլ ասդին հեռաձայն։ Պիտի փորձեմ տեսնեմ, որովհետեւ մենք փորձենք, փորձենք տեսնենք, եթէ կը լսեմ։ Այսպէս։ Ալօ։ Ալօ, բարեւ։ Ալօ։ Բարեւ։ Ալօ։ Ալօ։ Ես հոսկէ չեմ լսեր, չեմ գիտեր, պէտք է մեր հեռաձայնի թիւը, ալօ։ Ալօ։ Ես հոսկէ չեմ լսեր, չէ։ Բարեւ։ Գուցե այստեղը գոց է։ Չէ, պէտք է լսեմ այստեղէն, բայց չեմ լսեր երբեք։ Եթէ կ'ուզէք, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, դուք պիտի հեռաձայնէք կամ պիտի WhatsApp ղրկէք 03 578 360 թիւին։ 503 578 360։ Համաձայն էք, թող այս թիւին զանգէք կամ WhatsApp ուղարկեցէք, որպէսզի ձեր ձայնով լսենք։ Ահաւասիկ հեռաձայն մը ունինք, տեսնենք թէ ով է այս։ Ալօ։ Այո, ո՞վ ես դուն։ Լիանա։ Ո՞վ ես։ Ռիտա Տէր Ղազարեան։ Ռիտա Տէր Ղազարեան, ուրախ ենք, Ռիտա, ինչպէ՞ս ես, շնորհաւոր Նոր տարի եւ Սուրբ Ծնունդ։ Մերսի, ձեզի ալ նմանապէս։ Ինչպէ՞ս անցուցիք Կաղանդը։ Շատ լաւ, շատ ուրախ։ Ի՞նչ ըրիք, տան մէջ էիք, չէ՞։ Այո։ Կաղանդ պապան այցելե՞ց ձեզի այս տարի։ Ոչ։ Այս տարի ինչո՞ւ չայցելեց։ Կրնայ ըլլալ որտէ մեծցանք։ Ոչ, որովհետեւ Կաղանդ պապան շատ զբաղած է, աւելի փոքրիկներ կան, որ պէտք է հասնէր իրենց, շատ դժուար կրցաւ բոլորին հասնիլ, բայց նաեւ ձեզի կ'ուզէր այցելել, դժբախտաբար, որովհետեւ իր ժամերը շատ, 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 շատ սպառած էին, բայց վնաս չունի, կարեւորը ձեզի հետ է Կաղանդ պապան միշտ, չէ՞։ Այո։ Ապրիս, ապրիս, Ռիտա։ Ես հիմա հարցում հարցուցած էի եւ հարցումս հետեւեալն էր. ի՞նչ ըսել է մսուր։ Մսուր ըսել է ախոռ։ Ախոռ, ախոռ, այսինքն։ Այսինքն, ուր որ էշերը եւ կովերը կ'ապրին։ Լաւ, հիմա աւելի ճիշդը պիտի ըսենք, նստենք, ուրիշ ընկերներ ինչ պիտի պատասխանեն, դուն հետեւիր մեզի եւ ճիշդ պատասխանը, որպէսզի ճիշդ գիտնաս։ Դուն մօտեցար շատ, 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 շատ մօտեցար, տակաւին պզտիկ բան մը մնաց, ատի իմանալու համար նայինք, թէ ուրիշ ընկերներ ինչ պիտի պատասխանեն։ Վստահ եմ, վստահ եմ, դուն ալ կ'իմանաս, դուն ալ կը գիտնաս, աւելի գիտելիք կ'ունենաս ասոր մասին։ Համաձա՞յն ենք։ Եղաւ։ Ո՞ւր է աղբարիկդ։ Եղբայրս հոս է։ Կրնայ խօսիլ։ Ես կ'առաջարկեմ այս անգամ, փոխանակ ինք առաջարկի, վստահ որ նեղուած է, քանի Կաղանդ պապա չի այցելած իրեն։ Ալօ, բարեւ։ Բարեւ։ Յարութ։ Այո։ Այո, ըսէ։ Շնորհաւոր Նոր տարի։ Շնորհակալ եւ Սուրբ Ծնունդ, ապրիս, ապրիս։ Ես վստահ եմ, որ նեղուած ես, քանի որ Կաղանդ պապան չի այցելած ձեզի, բայց պէտք չէ նեղուիք երբեք, պէտք է միշտ նկատի ունենաք, որ ուրիշ երեխաներ կան կ'երեւի, որոնք աւելի կարիք ունին, անոնց հանդիպեր է, բայց օր մը նորէն պիտի այցելէ ձեզի։ Այո։ Լաւ, Յարութ, քանի այս առիթը օգտագործենք, դուն ալ նոյն կարծիքն ես քոյրիկին պէս, թէ ինչ ըսել է մսուր, մսուր։ Մսուր, այսինքն ախոռ կամ տեղ մը, որ կենդանիները կ'ապրին։ Այո։ Շատ լաւ, դուն ալ ուրեմն պիտի հետեւիս հիմա, Յարութ, ինծի, քիչ ետքը տեսնենք ուրիշ ունկնդիրներ ինչ կը պատասխանեն մեր ընկերները, ներողութիւն, եւ վստահ եմ ճիշդ պատասխանը աւելի, դուք շատ մօտեցաք, նաեւ տակաւին կայ պզտիկ նրբութիւն մը, պէտք է տեսնենք, թէ ինչ է այդ ճիշդ իրական պատասխանը։ Իսկ Յարութ եւ Ռիտա, գիտեմ որ դուք, Սահակ, ներողութիւն, ներողութիւն, տեսա՞ր որ Կաղանդ պապան շատ ծերացեր է։ Ուրեմն Սահակ եւ Ռիտա, գիտեմ որ դուք շատ լաւ նուագ կը նուագէք, դաշնակ կը նուագէք, չէ՞։ Այո։ Եւ կ'երգէք ալ։ Կ'ուզէք, այո, կ'ուզէք մի հատ երգ մը ներկայացնել մեզի հիմա այս վայրկեան։ Արագ մը, կարճ երգ մը, որպէսզի տեսնենք ուրիշներուն առիթ տանք։ Այո։ Այո, հրամեցէք։ Գիշերն իջաւ մեղմիկ լուռ, մութ է երկիրն ու տխուր։ Գիշերն իջաւ մեղմիկ լուռ, մութ է երկիրն ու տխուր։ Հանկարծ ակ մը վառ շողերով յայտնուեցաւ աշխարհի բարի լուր։ Հանկարծ ակ մը վառ շողերով յայտնուեցաւ աշխարհի բարի լուր։ Ապրիք, ապրիք, շնորհակալ եմ ձեզի, Սահակ եւ Ռիտա, շատ շատ շնորհակալ եմ։ Դուք այս աղօթքով, այս երգով արդէն դուք Յիսուս մանուկը աւելի այսպէս, ինչ կրնաք ըսել, աւելի մօտեցաք եւ աւելի ձեզ ընդունեց, չէ՞։ Իր այս անուշ երգով, ապրիք ձեզի, շնորհակալ եմ ձեզի եւ հետեւեցէք եւ մնացէք մեզի հետ ունկնդիր Վանայ Ձայնի, որպէսզի գիտնաք թէ ինչ ըսել է մսուր։ Համաձա՞յն էք, Սահակ եւ Ռիտա։ Այո։ Եւ շնորհակալութիւն ձեզի, հո, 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 հո։ Ալօ։ Ալօ։ Ուրեմն, մենք, ուրեմն, այսօր մեր հարցումն է հետեւեալը. ի՞նչ ըսել է մսուր։ Ի՞նչ ըսել է մսուր։ Ուրեմն պէտք է հեռաձայնէք դուք 03 578 360 թիւին, որպէսզի ուղղակի կարենաք ձեր ձայնը լսելով պատասխանը ստանալ, 03 578 360։ Խնդրեմ, այս թիւին հեռաձայնեցէք, որպէսզի դուք անմիջապէս կապի մէջ ըլլաք հետս, Ահաւասիկ հեռաձայն մը ունինք, տեսնենք թէ ով է։ Ալօ։ Ալօ։ Այո, ո՞վ է հետս։ Ալօ։ Ալօ, այո։ Ո՞վ է։ Նարին եմ, Սոֆի։ Ո՞վ է։ Սոֆի, այո, եւ։ Կարին եւ Սոֆի։ Այո։ Ի՞նչ, ձեր մականունը ի՞նչ է։ Գավլաքեան։ Օ, շատ ուրախ ենք։ Սոֆի, դուն Կաղանդը ինչպէ՞ս անցուցիր, ի՞նչ ըրիք Կաղանդին։ Ի՞նչ ըրիք Կաղանդին։ Կաղանդին ի՞նչ ըրիք դուք։ Պարեցինք։ Պարեցիք միայն։ Կաղանդ պապան այցելե՞ց ձեզի։ Այո։ Ի՞նչ բերաւ քեզի խաղալիք, նուէր։ Շատ։ Շատ նուէրներ, ուրեմն դուն շատ խելօք կեցեր ես։ Չէ՞։ Վստահ, վստահ, որովհետեւ շատ նուէր բերած է։ Լաւ, Սոֆի, քեզ հարցում ունիմ, լսեցիր, չէ՞, իմ հարցումս ինչ էր, ինչ ըսել է մսուր։ Դուն տունը անշուշտ տօնածառի տակ ի՞նչ ըրիր, շինեցիր Յիսուս մանուկի մսուր մը։ Մսուր։ Այո։ Ապրիս։ Ուրեմն ի՞նչ ըսել է մսուր։ Ըսէ գալիմ։ Նո, ըսէ գալիմ, ախոռին մայրանոց։ Տեսնենք ինչ որ մաման կ'օգնէ։ Ահա։ Ապրիս, ապրիս, ուրեմն մենք շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք մամային, որովհետեւ լաւ տեղեկութիւններ կու տայ։ Դուք ալ լաւ մտիկ ըրէք մամային միշտ, որպէսզի միշտ լսէք լաւ, լաւ տեղեկութիւնները եւ ճիշդ տեղեկութիւններ։ Ապրիք ձեզի, ուրեմն կ'ըսենք մայրանոց, այսինքն այդ մսուրի մէջ, քարայրի մէջ կամ աւելի ճիշդ ախոռի մէջ գտնուող այդ ամանն է փայտէ, որու մէջը յարդ կը դնեն, սամանը, եւ կու գան կենդանիները այդտեղէն կ'ուտեն։ Ատոր մէջը դրին Յիսուս մանուկը, հոն ծնաւ, այսինքն մսուրը ատիկա է։ Չէ, ապրիք, ապրիք, շատ ուրախ եմ։ Իսկ ո՞վ պիտի խօսի հիմա հետս նորէն, Սոֆի եւ Գալի։ Գալի, այո, Գալի, խօսիր տեսնեմ։ Դուն ի՞նչ ըրիր Կաղանդին օրը։ Մամային օգնեցի՞ր։ Ես պարեցի, ցատկեցի, Կաղանդ պապային հետ երգեցի, եւ Կաղանդ պապան ինծի շատ, շատ նուէրներ տուաւ։ Աս ինչ լաւ, ուրեմն դուն ալ խելօք կեցեր ես։ Լաւ, լաւ, եթէ ինչ երգեցիք, երգեցիք կ'ըսես։ Ի՞նչ երգեցիք, կրնա՞ք երգել մէկ հատ միասին արագ մը, Կաղանդ պապային ինչ երգեցիք։ Չէ՞ որ ես ալ Կաղանդ պապա եմ։ Յալա, յալա, միասին։ Երգեցէք միասին, լսեմ։ Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. On a wonderful Ապրիս։ Jingle bell. Հայերէն։ Հայերէն ինչպէ՞ս կ'ըսենք։ Զանգակ։ Ապրիս։ Սոֆի, երգէ, Սոֆի։ Սիրուն զանգակներ կը հնչեն անդադար նոր տարուայ գիշեր։ Հէյ, զանգակներ, զանգակներ։ Ապրիք։ Շատ ապրիք, շատ ապրիք, շատ շնորհակալ եմ, այս ինչ աւուր երգեր էք, երանի ատուրվա Կաղանդ պապան ես ըլլայի լսէի ձեզի անձամբ, բայց դարձեալ վնաս չունի, ուրիշ անգամ կ'այցելէ Կաղանդ պապան ձեր տունը, կամ դուք կու գաք Կաղանդ պապային քով հոս, կարելի՞ է։ Հապա՞։ Ապրիք, շատ շնորհակալ եմ պատասխանին համար ալ, հիմա քիչ ետք հետեւեցէք ինծի, դուք արդէն բոլոր անոնք, որոնք ինծի պատասխանեն, քիչ առաջ Սահակ եւ Ռիթան խօսեցան, բոլորն ալ նուէր պիտի ստանան անշուշտ, առանց նուէրի պիտի չանցնինք մենք։ Համաձայն եք, ես ձեզի կը փոխանցեմ ետքը, թէ երբ պիտի այցելէք Վանաձայն, ծնունդէն վերջ, որպէս այս երկու օրերը զբաղած պիտի ըլլաք, վստահ ձեր ծնողները զբաղած կ'ըլլան, ուրեմն մեռելոց օրն ալ կ'անցնի, հաջորդ շաբաթ, այսինքն ամսուն 8-ին դպրոց կը սկսի, չէ՞։ Ամէնքս դպրոց պիտի երթանք։ Այնպէս է, չէ՞։ Ուրեմն ձեզի կ'ըսեմ, որ առաջիկայ կիրակի օրը, առաջիկայ կիրակի Վանաձայն, եւ որ կու գաք, ան որ կ'ուզէ գալ, ներողութիւն, շաբաթ օրը, ան որ կ'այցելէ, կու գայ, այս նուէրները կը ստանայ այստեղէն։ Համաձա՞յն եք։ Շաբաթ օրը։ Շաբաթ առաւօտուն ժամը 10-էն սկսեալ մինչեւ 12 կրնաք գալ եւ Վանաձայնէն ստանալ ձեր նուէրները։ Համաձա՞յն եք։ Ապրիք, շնորհակալութիւն ձեզի, ցտեսութիւն։ Bye։ Ուրեմն այսպէսով մենք տակաւին կը շարունակենք մեր յայտագիրը եւ մեր հարցումն էր հետեւեալը. ի՞նչ կը նշանակէ, ի՞նչ ըսել է մսուր։ Ուրեմն երգ մը լսենք արագ մը, որպէսզի տեսնենք թէ երրորդ պատասխանողը ով պիտի ըլլայ։ Ուրեմն, սիրելի ունկնդիրներ, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, մենք հոս ունենք WhatsApp-ով նաեւ, լսենք, տեսնենք, այո, հեռաձայնով, հիմա WhatsApp-ով պիտի լսեմ։ Հեռաձայն թիւ 03 578 360, 03 578 360։ Ուրեմն ինծի WhatsApp մը հասած է, լսենք։ Բարեւ, մսուրը կը նշանակէ Յիսուս ծնաւ խոնարհ պայմաններուն եւ պառկեցաւ կերի տուփին մէջ։ Ան ծնաւ խոնարհ պայմաններուն մէջ, մսուրը ախոռն էր, որ Յիսուսը տարին Մարիամ Աստուածածին եւ Հայր Յովսէփը հոն, հա, տեղ չունէին, քանի որ Բեթլեհէմ գացին եւ հոն տեղը կերի տուփը կար, որ կեր կ'ուտէին հոն տեղի կենդանիները, անիկա անկողին ըրին եւ հոն պառկեցաւ։ Անունս Դալար Գապաքեան։ Շնորհակալութիւն, Դալար, այս տեղեկութեան համար։ Ուրեմն տեսնենք, երկրորդ voice մը եւս ունինք, տեսնենք թէ ով է այս։ Բարեւ, Կաղանդ պապա, ես Լեոն Ղազարն եմ, մսուր ըսել է ախոռ, Յիսուսին ծնած տեղը, շնորհաւոր Սուրբ Ծնունդ։ Ապրի, շնորհակալ եմ, շնորհակալ եմ, ինչ աղուոր մեր ընկերներ, տեսնենք, կը պատասխանեն։ Շատ լաւ, տակաւին կան, տեսնենք, նայենք ուրիշ ինչ voice ունինք, կը սպասենք ձեր հեռաձայնին կամ voice-ին, լսենք։ Ուրեմն հոստեղը ունինք նաեւ voice, այո, voice գրուած է, աս ինչ կ'ըսէք դուք, այո, voice է, չէ՞, այսպէս կ'ըսէք, WhatsApp, WhatsApp գրեր է, չեմ գիտեր, կ'ըսէ, Կաղանդ պապա, մսուր, այսինքն քարայր, ուր հաց կը դնեն կենդանիներուն համար։ Ես փոքրիկ Մայդան եմ։ Ապրիս, շնորհաւոր ըլլայ, Մայդա, ապրիս, ապրիս։ Տեսնենք, հոս ունինք դարձեալ voice մը։ Բարեւ, Կաղանդ պապա, լաւ է։ Իմ անունս Կարէն Միքայէլեան է, եւ մսուրը ուր որ Յիսուս ծնաւ։ Այո, ապրիս, շնորհակալութիւն քեզի։ Տեսնենք ուրիշ ով ունինք։ Շատ լաւ։ Սպասենք, դարձեալ, ուրեմն հարցումը հետեւեալն է, կ'ըսէ, Յիսուս մանուկը ծնաւ մսուրի մէջ։ Ի՞նչ ըսել է մսուր։ Պէտք է պատասխանէք դուք այս թիւին. 03 578 360։ 578, 03 նախ չմոռնաք, 578 360 թիւին կրնաք դուք WhatsApp voice ղրկել եւ լսենք թէ ձեր ձայնը, թէ ձեր տեղեկութիւնները, թէ ինչ կը նշանակէ մսուր։ Լսենք երգ մը արագ մը եւ տեսնենք, անցնենք յաջորդին։ Երգ մը լսենք։ Տեսնենք մեր ունկնդիրները ինչ երգ պիտի լսեն հիմա ըստ բախտի։ Հեռաձայն ունինք, տեսնենք ով է, ալօ։ Ալօ։ Այո, ո՞վ ես դուն։ Հարութ Էքիզեանն եմ։ Հարութ Էքիզեան, բարեւ Հարութ, ինչպէ՞ս ես։ Ինչպէ՞ս ես, Կաղանդ պապուկ։ Ես լաւ եմ, փառք Աստծո, շատ լաւ։ Ի՞նչ կ'ըսեն այս օրերուս, իրարու ինչպէ՞ս կը շնորհաւորեն։ Շնորհաւոր Նոր տարի։ Եւ, այո։ Եւ Սուրբ Ծնունդ։ Որո՞ւ ծնունդն է։ Յիսուս մանուկ։ Յիսուս մանուկի ծնունդն է, ատոր համար մենք կ'ըսենք շնորհաւոր Նոր տարի եւ Սուրբ Ծնունդ, որովհետեւ Յիսուս մանուկ ծնաւ, եւ որ դու ծնար, քեզ ի՞նչ կ'ըսենք, մենք տարեդարձ կ'ընենք, չէ՞, քեզի համար։ Այո։ Կարկանդակ կը հատենք։ Յիսուս մանուկին դուն ի՞նչ նուէր պիտի տաս իր տարեդարձին առիթով։ Կամ ի՞նչ նուէր պատրաստեր ես։ Իրեն պիտի աղօթեմ եւ ոսկի պիտի բերեմ։ Ապրիս, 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 շատ ապրիս։ Եւ Յիսուս մանուկը որչափ պիտի ուրախանայ, շատ պիտի ուրախանայ քեզի այս մէկը նուէրս նէ։ Չէ՞։ Այո։ Ինչպէս որ դուն ուրախացար եւ որ Կաղանդ պապան քեզ նուէր բերաւ, վստահ։ Այնպէ՞ս է։ Այո։ Լաւ, ի՞նչ կը նշանակէ մսուր ուրեմն, մսուր ի՞նչ ըսել է։ Մսուրը քարայրն է, ուր որ կենդանիները ճաշ կ'ուտեն։ Ուր որ ճաշ կ'ուտեն, այդ ճաշ ուտելիքին ամանին մէջը ի՞նչ դրուած է, ի՞նչ կը դնեն, յարդը, սամանը, եւ այնտեղէն կ'ուտեն, չէ՞։ Յիսուս մանուկ հո՞ն դրին։ Հոն ծնաւ։ Հոն ծնաւ, ուրիշ անկողին չունէր քանի որ, չէ՞։ Մեղք է։ Այո։ Շատ լաւ ուրեմն, շնորհակալութիւն քեզ, Հարութ Էքիզեան, շնորհակալութիւն, բարի, ի՞նչ ըսենք, շնորհաւոր Նոր տարի եւ Սուրբ Սուրբ Ծնունդ։ Ապրիս։ Ապրիս, ցտեսութիւն, տեսնենք, նայենք, երկրորդ հեռաձայն ունինք։ Ալօ։ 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 Բարեւ, ո՞վ ես դուն։ Ո՞վ ես դուն։ Ալօ։ Ալօ։ Գիծը ընդհատուեցաւ, ըստ երեւոյթին, տեսնենք, նայենք։ Երկրորդ հեռաձայն մը եւս կայ։ Ալօ։ Ալօ։ Գիծը ընդհատուած է։ Ահաւասիկ հեռաձայն մը եւս։ Ալօ։ Այո։ Ո՞վ է։ Բարեւ, ո՞վ է խօսողը։ Ես Ռիտա Էքիզեանն եմ։ Ռիտա Էքիզեան, այո, Ռիտա, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ, դուն։ Շատ լաւ, մենք կարօտցանք քեզի։ Ինչ, դուն Կաղանդի գիշեր ի՞նչ ըրիր։ Ես եւ ընտանիքս մեծ խրախճանք կատարեցինք։ Օ, աս ինչ լաւ, խրախճանքին օգնեցիր վստահ մամային, չէ՞։ Այո, ճաշին օգնեցի։ Ճաշին, ահա, միայն տեղաւորեցի՞ր դուն կամ եփեցի՞ր ալ։ Վերջին չեմ կրնար եփել, տեղաւորեցի։ Ապրիս, ապրիս, ինչ լաւ բան ըրիր ես, ատոր համար Կաղանդ պապան քեզի լաւ նուէր բերաւ, չէ՞, անուշիկ նուէր բերաւ։ Այո։ Ահա, ի՞նչ բերաւ քեզի նուէր։ Մէկու մի ըսեր, միայն ինծի ըսէ։ Տուաւ ինծի։ Ի՞նչ բերաւ։ Խոհանոց։ Խոհանոց, խոհանոցի մէջ պիտի խաղաս ուրեմն։ Ինչ լաւ, տեսա՞ր, քանի որ մամային օգներ ես, ատոր համապատասխան քեզի նուէր բերեր է։ Շատ լաւ, ուրեմն պատասխանը ի՞նչ էր ըսինք։ Մսուրը այն տեղն է, որ Յիսուս մանուկը ծնաւ։ Շատ լաւ, Ռիտա, ցտեսութիւն, շնորհակալութիւն, տեսնենք, նայենք, հաջորդ հեռաձայն ունինք։ Ցտեսութիւն։ Ալօ։ Ալօ։ Տեսնենք, նայենք, ով է հեռաձայնողը։ Ալօ։ Ալօ։ Լաւ, մենք դարձեալ յիշեցնեմ մեր այսօրուայ հարցումը։ Ի՞նչ ըսել է մսուր։ Մեր ընկերները գրեթէ բաւական կրցան պատասխանել։ Դարձեալ հեռաձայն ունինք։ Ալօ։ Ալօ, մեծ հայրիկ, լա՞ւ ես։ Ես մեծ հայրիկին եղբայրն եմ, Կաղանդ պապան եմ, ո՞վ ես դուն։ Ալին Պոյաճեանն եմ։ Ալին Պոյաճեան, ինչպէ՞ս ես, լա՞ւ ես։ Այո, լաւ եմ, դուն։ Փառք Աստծո, շատ լաւ եմ։ Ի՞նչ կ'ըսենք մենք այսօր, շնորհաւոր Նոր տարի։ Եւ։ Եւ Սուրբ Ծնունդ։ Ո՞վ է ծնունդը, ո՞վ ծներ է, որ Սուրբ Ծնունդ կ'ըսենք։ Յիսուս մանուկ։ Յիսուս մանուկը ծներ է, ո՞ւր ծնաւ Յիսուս մանուկը։ Բեթլեհեմի մէջը։ Բեթլեհեմ քաղաքի մէջ, ո՞ւր։ Մսուրին մէջ։ մէջ։ Մսուրի մէջ։ Ի՞նչ ըսել է մսուր, գիտե՞ս։ Մսուր ի՞նչ ըսել է։ Այո։ Ի՞նչ ըսել է մսուր։ Ախոռ։ Այո։ Մայրանոց։ Ախոռ, մայրանոց, ապրիս։ Շատ լաւ։ Այո։ Ուր որ կենդանիները ճաշ կ'ուտեն։ Ահա, ուր որ կենդանիները ճաշ կ'ուտեն, ատոր մէջը դրին Յիսուս մանուկը, հոն ծնաւ։ Չէ՞։ Այո։ Տեսա՞ք ինչ համեստ է, ինչ բարի է Յիսուսը, առանց ձայն հանելու, չի գանգատեցաւ ուր ծնած է ինքը։ Ինքը կրնար պալատի մէջ ծնիլ, չէ՞։ Քանի թագաւոր է, Այո։ Աստուած, Աստուծոյ որդի է, կրնար ինքը պալատի մէջ ծներ, բայց ինչո՞ւ համար մսուրի մէջ ծնաւ, գիտե՞ս։ Ինչո՞ւ ասանկ աղքատ, աղքատիկ, ոչ տուն ունի, քարայրին դուռը բաց է, դուռ չի կայ, ցուրտ է, դուրսը ձիւն կու գայ, ներսը տաքնալիք բան մը չունին, անասունները եկան, կովուկ եկաւ իր շունչովը, փչեց, որպէսզի տաքնայ, իր շունչով կը տաքցնէր, չէ՞։ Քովը ուրիշ ի՞նչ կար, կովուկին քով ի՞նչ կար ուրիշ կենդանի, հետը միասին կը տաքցնէին Յիսուս մանուկին։ Ոչխար։ Ոչխար կար, իշուկը կար։ Ահա։ Այո, իշուկը, հապա, իրենք ուրեմն իրենց շունչին տաքութեամբ Յիսուս մանուկին կը տաքցնէին, եւ Յիսուս մանուկը այնտեղը կը սկսէր մեծնալ։ Տեսա՞ք ինչ լաւ, ուրեմն ինչո՞ւ համար այսպէս ծնաւ Յիսուս մանուկը աղքատիկ, որպէսզի մեզի ցոյց տայ իր խոնարհութիւնը, չէ՞։ Խոնարհ ըլլալը։ Ուրեմն դուն ալ խոնարհ ես, չէ՞։ Ծնողքիդ, մամային, պապային խոնարհ ես, ապրիս, անոր համար քեզի պապան ի՞նչ նուէր բերաւ այս տարի։ Շատ նուէրներ։ Տեսա՞ր, ուրեմն շատ խոնարհ ես։ Պլուզ, շատ։ Կօշիկ։ Աս ինչ աղուոր Կաղանդ պապա է եղեր։ Օ։ Խաղալիքներ։ Օ, աս ինչ աղուոր Կաղանդ պապա է եղեր, կամ դուն ալ քանի որ խելօք կեցեր ես, ատոր համար ասքան նուէր բերեր է քեզի։ Ապրիս քեզ, շնորհակալութիւն եւ ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Ուրեմն մեր հարցումը արդէն ընդհանրապէս պատասխանները սկսան ճիշդ պատասխանը հնչել եւ ըսել թէ ինչ կը նշանակէ մսուր։ Մսուրը ինչ կը նշանակէ։ Ես պիտի չըսեմ, բայց դուք արդէն պիտի կռահէք նաեւ մեր ընկերներուն հարցումներուն պատասխաններէն։ Ալօ, տեսնենք ով է հեռաձայնը։ Ալօ։ Այո, ո՞վ ես դուն։ Աննա Մարիա։ Աննա Մարիա ի՞նչեան։ Միքայէլեան։ Այո, Աննա Մարիա, ինչպէ՞ս ես, լա՞ւ ես, Նոր տարին ինչպէ՞ս անցուցիր։ Շատ լաւ։ Ի՞նչ ըրիր Կաղանդի գիշերը։ Այո։ Հա, իրաւ, խորաւա՞ծ կերա՞ք։ Օ, համով էր, համով էր։ Այո։ Դուն շատ կը սիրես, չէ՞, խորաւած։ Այո։ Օ, Կաղանդ պապան ալ եկաւ կերա՞ւ ձեզի հետ։ Այո։ Օ, աս ինչ աղուոր Կաղանդ պապա եղեր։ Ասանկ Կաղանդ պապա չեմ տեսած ես։ Է, լաւ, ի՞նչ բերաւ քեզի նուէր։ Խաղալիքներ։ Բաւական խաղալիքներ բերաւ քեզի, որովհետեւ դու խելօք կեցեր ես, վստահ։ Չէ՞։ Ծնողքիդ հնազանդ ես։ Լաւ, մեր հարցումը կ'ըսէ, ի՞նչ ըսել է մսուր, ի՞նչ ըսել է մսուր քեզի համար, դուն ի՞նչ կը հասկնաս։ Խորովածի մէջ։ Ինչպէ՞ս։ Ինչպէ՞ս։ Յիսուսը խորովածի մէջ։ Խորովածի մէջ ծնաւ։ Չէ, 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 ախոռի մէջ։ Խորովածը քեպապն է, որ դուն կերեր ես արդէն։ Յիսուս մանուկը ո՞ն ծնաւ, չէ։ Ո՞ւր ծնաւ Յիսուս մանուկը, անգամ ես տեսնեմ։ Ախոռի մէջ։ Ախոռի մէջ ծնաւ, բայց մսուր ի՞նչ ըսել է, ճիշդ մսուր բառը։ Մսուր, երբ որ կ'ըսենք, ի՞նչ կը հասկնանք։ Ախոռի մէջ ո՞ւր կ'ուտեն այդ անասունը, կենդանի, ի՞նչ բանի մէջէն կ'ուտեն։ Ախոռի մէջ բան մը դրուած կ'ըլլայ, չէ՞։ Ախոռի մէջ բան մը դրուած կ'ըլլայ, եւ այդտեղ ամանը կայ, որ մէջը անասուններուն համար ուտելիքներ կան, անոր մէջէն անասունները կ'ուտեն, անոր անունը մսուր է։ Ուրեմն Յիսուս մանուկը այդ ուտելիքներու ամանի մէջ դրին։ Ծնաւ, եղա՞ւ։ Ապրիս, Աննա Մարիա, շնորհակալութիւն, ցտեսութիւն։ Ուրեմն մենք կը շարունակենք եւ տեսնենք, թէ ինչքան ժամանակ ունինք, տակաւին ունինք 10 վայրկեան հաւանաբար, եւ այս 10 վայրկեան ընթացքին տեսնենք ովքեր պիտի հեռաձայնեն կամ պիտի voice ուղարկեն մեզի, ըսելու համար, թէ ինչ կը նշանակէ մսուրը։ Ուրեմն, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ձեզ յիշեցնելու համար, վաղը ամսուն 5-ն է, ուրեմն խթման գիշեր է։ Խթման գիշերը վստահ շատ մարդիկ պիտի ուտեն, պիտի խմեն, որովհետեւ Յիսուս մանուկ կը ծնի, ըսելով, եւ պիտի երգեն, պարեն, ցատկռտեն, այո, ինչպէս որ քիչ առաջ մեր ընկերները փոխանցեցին, որ Կաղանդի գիշեր այդպէս կատարած են, բայց նաեւ չմոռնաք, որ ծնողը Յիսուս մանուկ է, ան որ կը ծնի, Աստուծոյ որդի է, Աստուած է, որ երկնքէն կ'իջնէ եւ կը մանկանայ։ Ուրեմն մենք այստեղ պէտք է յատուկ յարգանք մատուցանենք Յիսուս մանուկին հանդէպ, որովհետեւ ծնողը պարզ մեր ազգականներէն մէկը չէ, ոչ ալ ծանօթ բարեկամի մը զաւակն է եւ այլն, այլ Աստուծոյ որդի է։ Աստուծոյ որդին երբ որ կը ծնի, կը նշանակէ թագաւոր մըն է, որ կու գայ մեզի համար, եւ պէտք է յատուկ յարգանքի արժանացնենք այդ ծնունդը։ Չըսենք միայն եւ չբաւարարուինք կերուխումով, ուտենք, խմենք, զուարճանանք, այլ պէտք է նաեւ աղօթենք, ըսենք. «Շնորհակալ եմ քեզի, ով Յիսուս մանուկ, որ դուն Աստուած ես, եկար եւ ինծի պէս մանուկ եղար, պզտիկ եղար, որպէսզի միասին աճինք եւ միասին մեծնանք»։ Այնպէս է, չէ՞։ Ուրեմն, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, պէտք է միշտ նկատի ունենանք, որ Յիսուս մանուկի ծնունդը միայն ուտելու եւ խմելու համար չէ, Յիսուս մանուկի ծնունդը միայն Կաղանդ պապան չէ, միայն նուէրներ բերելը չէ, այլ ինքը արդէն երկինքէն եկած է մեզի ամենամեծ նուէրը, գերագոյն նուէրն է Յիսուս մանուկը։ Ատոր համար մենք պէտք է յատուկ յարգանք մատուցանենք Յիսուս մանուկին, ինչպէս որ մոգերը գացին 40 օր վերջ եւ եկան իրեն նուէրներ բերին, ատի առաջիկային ձեզի հարցումներ պիտի հարցնենք, թէ ինչ էին այդ նուէրները, որ տարած են։ Ուրեմն մենք ալ մեր նուէրներով պիտի ներկայանանք Յիսուս մանուկին վաղը իր խթման գիշերը, իր ծննդեան համար, եւ աւետիս պիտի տանք իրարու։ Աւետիս ի՞նչ կը նշանակէ։ Ուրեմն իրարու պիտի լաւ, բարի լուրը տանք։ Ինչպէս որ աւետիսը հրեշտակ եկաւ, երկնքէն Աստուծոյ հրեշտակը, որ ղրկուեցաւ եւ աւետիսը տուաւ, լուրը տուաւ նախ հովիւներուն, ըսելու համար, որ ձեզի համար թագաւոր մը ծնած է, որ է Քրիստոս Յիսուս մանուկը, եւ այս աւետիսը գացին իրենք փոխանցեցին մարդկանց։ Մենք նաեւ նոյնպէս կ'ըսենք, ատոր համար երգերու մէջ մենք կը յիշենք աւետիս բառը, աւետիսը կը նշանակէ բարի լուր տալ, ուրախ լուր տալն է, եւ որ ուրախ լուրը մենք ստացանք, այսինքն Յիսուս մանուկը ծնաւ։ Դուք ալ նաեւ նոյնպէս վաղը ձեր ընտանիքներու մէջ պիտի ըսէք բարի ու եւ ուրախ լուրը պիտի փոխանցէք իրարու։ Աւետիս պիտի տաք, պիտի ըսէք. «Յիսուս ծնաւ եւ անշուշտ յայտնեցաւ», որովհետեւ Յիսուս մանուկ երբ որ կը ծնի, Աստուածութիւնն է, որ Աստուած է, որ կը յայտնուի եւ որ կը մկրտուի։ Ատոր մասին պիտի խօսինք առաջիկայ կիրակի, մեծ հայրիկը կու գայ, ձեզի կը բացատրէ ատոր մասին։ Իսկ հիմա նաեւ ունինք վերջին մի քանի վայրկեանները մնացեր է կարծեմ, պէտք է անմիջապէս դուք ինծի, եթէ տակաւին կայ հեռաձայնող, 03 578 360 թիւին կրնաք ինծի փոխանցել եւ ըսել հարցումիս պատասխանը, թէ ինչ կը նշանակէ մսուր, ինչ ըսել է մսուր։ Եւ լսենք երգ մը, մինչեւ որ հեռաձայն մը ստանանք։ Ալօ։ Hi։ Այո, բարեւ, ո՞վ ես դուն։ Հեռացան։ Ո՞վ ես։ Միրեյ Մխիթարեանը։ Միրեյ, Միրեյն ես դուն, ինչպէ՞ս ես, Միրեյ։ Շնորհաւոր Նոր Տարի եւ Սուրբ Ծնունդ։ Ապրիս, Միրեյ, ապրիս, Կաղանդին ի՞նչ ըրիր, Միրեյ։ Պարեցինք։ Միայն պարեցիք, որո՞ւ հետ, Կաղանդ պապային հետ։ Այո, Կաղանդ պապան եկաւ։ Եկաւ Կաղանդ պապան, ձեզ ի՞նչ բերաւ Կաղանդ պապան, մի ըսեր ինծի, միայն ինծի ըսէ։ Մէկը ի՞նչ նուէր բերաւ։ Ուզած։ Լապտոպ։ Օ, լապտոպ բերաւ, ուրեմն դուն մեծ գործեր պիտի ընես այլեւս, դասերդ արագ պիտի սորվիս։ Լապտոպի մէջ եմ, չէ՞։ Ես լաւ, լաւ, լապտոպը գիտես աշխատցնել, չէ՞, արդէն սորված ես, գոց գիտես։ Ինձ ալ կը սորվեցնես քիչ մը։ Այո։ Ապրիս, Միրեյ, ապրիս։ Միրեյ, ի՞նչ ըրիք վերջը, բան մը կերա՞ք տունը, Կաղանդ պապային հրամցուցի՞ք բան մը։ Քենէ անօթի ղրկեցիք։ Այո։ Ի՞նչ հրամցուցիք, ի՞նչ կերաւ Կաղանդ պապան։ Տեսնեմ ինձի պէս կ'ուտէ։ Ի՞նչ, քուքի կերաւ։ Այո։ Արդէն քուքիով կը մեծնան Կաղանդ պապաները միայն, ուրիշ բան մը չեն ուտեր։ Չէ՞։ Այո։ Միրեյ, ես հարցում հարցուցած էի, որ ի՞նչ կը նշանակէ մսուր, ի՞նչ ըսել է մսուր։ Դուն վստահ դուն հիմա Կաղանդի ծառը շտկած ես, չէ՞, տօնածառ։ Այո։ Տակը մսուր դրած էք, չէ՞։ Յիսուս մանուկը որ կը ծնի։ Այո, Յիսուս մանուկը ուր որ կը ծնի։ Այո, ուրեմն մսուր ի՞նչ ըսել է։ Յիսուս մանուկը ուր որ կը ծնի։ Այս ախոռի մէջ ի՞նչ կայ, բան մը կայ, որ Յիսուս մանուկը ուր դրին, ծնաւ նէ, չէ՞ որ անկողին չունի ինքը։ Այո։ Ամանի մէջ։ Ամանի մը մէջ դրին, այդ ամանի մէջը ուր որ անասունները կու գային ճաշերնին կ'ուտէին, չէ՞։ Շուք կար։ Ի՞նչ կար։ Էշուկ եւ ոչխար։ Այո, էշուկը, ոչխարը կու գային, անտեղէն կովուկը, ատոր մէջէն կ'ուտեն, եւ ատոր մէջ Յիսուս մանուկը դրին, անկողին չունի քանի որ, ինչո՞ւ հոն դրին, յարդ կար մէջը, սաման կայ մէջը, ինչո՞ւ հոն դրին, որպէսզի աւելի դուրսը քանի որ պաղ էր, ի՞նչ պէտք է ըլլար, պէտք է Տաքուկ ըլլայ։ Տաքուկ ըլլայ, հոն դրին, որպէսզի տաքնայ Յիսուս մանուկը։ Բայց քանի որ քարայրին դուռը բաց է, դուռ չունի քարայրը, չէ՞, քարայրը գիտես ինչ ըսել է, չէ՞, խոշոր ատ ժայռին մէջ փոսիկ մըն է, բայց դուռ չունի եւ ներսը խոնաւ կ'ըլլայ, պաղ կ'ըլլայ, դուրսն ալ անձրեւ եւ ձիւն կար։ Ինչպէ՞ս տաքցուցին Յիսուս մանուկը, շոֆաժ վառեցին կամ կրակ վառեցին, ինչպէ՞ս տաքցուցին Յիսուս մանուկը։ Կը մսէր կոր Յիսուս մանուկը։ Կրակ։ Չէ, ի՞նչ ըրին։ Այդտեղ Կրակ վառեցին։ Չէ, կրակ չի վառեցին, կը վախնային կրակ վառելու, որովհետեւ այդտեղ յարդ կայ, շուտ մը կ'այրէր, կը բռնկէր։ Բայց քանի որ օնտեղ անասուններ կային, կենդանիներ կային, կովուկը, ուրիշ ի՞նչ կենդանի կար, ըսէ տեսնեմ։ Ոչխար։ Ոչխար, ուրիշ։ Էշուկը։ Էշուկ։ Այո, ասոնք բոլոր մօտեցան Յիսուս մանուկին քով, իրենք որ շունչ կ'առնեն, շունչ կու տան, շունչ տուած ատենին տաքուկ տաքուկ կ'ելլէ շունչերնին, իրենց այդ շունչով տաքցուցին Յիսուս մանուկին։ Հիմա դուն մէկ հատ հիմա բերանդ գոցէ, քիթիկէդ շունչ փչէ եւ ձեռքդ քիթիկիդ դիր, նայէ տաք տաք կ'ելլէ, չէ՞։ Ատանկ եղաւ։ Հա՞, փորձեցի՞ր, այո։ Տեսա՞ր։ Ուրեմն աս անասուններն ալ իրենց տաք տաք շունչով տաքցուցին Յիսուս մանուկը, որպէսզի չի մսի, քանի որ պաղ է, ձիւն կայ դուրսը, եւ ինքն ալ հագուստ չունէր։ Այնպէս ծնաւ, չէ՞։ Մենք հիմա ինչ որ հագուստ ունինք, հագուելիքներ ունինք, ինչ որ բաներ ունինք, ի՞նչ պէտք է ըսենք մենք այս բոլոր ունեցածներուն համար Յիսուս մանուկին, ի՞նչ պէտք է ըսենք։ Փառք Աստուծոյ։ Փառք Աստուծոյ, ապրիս, ապրիս Միրեյ, շատ շնորհակալ եմ հեռաձայնիդ համար։ Ո՞ւր է քոյրիկդ։ Պիտի խօսի՞։ Խօսեմ։ Պիտի խօսի՞։ Այո։ Տուր տեսնեմ։ Ալօ։ Ալօ, բարեւ։ Բարեւ։ Ծանօթացուր անունդ, որպէսզի ընկերներդ ամբողջ լսեն, թէ ինչ է քու անունդ։ Գայել Մխիթարեան։ Գայել Մխիթարեան, ապրիս, ուրախ ենք։ Ուրեմն նոյն հարցումն է ձեզի, ինչ որ լսեցիր արդէն, դուք երկուքդ նոյն կարծիքը ունիք։ Մսուրը ո՞վ շինեց ձեր տան մէջ։ Կաղանդի ծառին տակը մսուրը շինեցիք դուք, ո՞վ շինեց։ Ես։ Դուն շինեցիր, մինակդ, առանձին։ Այո։ Պէտք է նկարես եւ ինծի ղրկես։ Պիտի նկարես եւ ինծի ղրկես ձեր մսուրը։ Կ'ըլլա՞յ։ Այո։ Ապրիս, Գայել, շատ շատ ուրախ եմ, շատ շնորհակալ եմ։ Եւ դուք ամսուն 8-ին դպրոց պիտի գաք, չէ՞։ Այո։ Որո՞ւ պիտի տեսնէք հոն, երբ որ դպրոց գաք։ Քեզի։ Ինծի պիտի տեսնէք, ես արդէն գացած կ'ըլլամ կամ պապան, իմ եղբայրս պիտի գայ, մեծ հայրիկը։ Տեսա՞ր։ Դու ես։ Այո, Կաղանդ պապան ես եմ, որ իմ եղբայրս է, իմ Հայաստան է, ես կ'երթամ, ինքը կու գայ, պարոն Յարութը կու գայ ձեր քով։ Տեսա՞ր։ Okay, շնորհակալութիւն, ի՞նչ պիտի ըսենք հիմա, շնորհաւոր Նոր տարի։ Յիսուս ծնաւ եւ հայրենիք։ Ապրիս, մեծ ապրիս, տեսէք, աւասիկ, այսպէս իրարու աւետիս պիտի տանք այսօր։ Ապրիս, Միրէյ եւ Գայել, ապրիս, շատ շնորհակալ եմ ձեզի։ Ցտեսութիւն։ Bye։ Bye։ Եւ աւասիկ մենք արդէն հասանք աւարտին, Միրէյը եւ Գայելը, Միրէյ եւ Գայել Մխիթարեաններ։ Ուրեմն, ես յիշեցնեմ, յիշեմ անունները, անոնք, որոնք արդէն պատասխանեցին եւ իրենք նուէր կը ստանան, շաբաթ օրը կրնան գալ ժամը 10 մինչեւ 12 Վանայ Ձայն եւ ստանալ իրենց նուէրը։ Սահակ եւ Ռիթա Տէր Ղազարեաններ, Յարութ եւ Ռիթա Էքիզեաններ, Սոֆի եւ Գալի, մականուն չիմացանք, բայց վստահ գիտենք, Դալար Գապագեան, Ալին Պոյաճեան, Աննա Մարիա Միքայէլեան եւ Միրէյ եւ Գայել Մխիթարեան։ Ուրեմն շաբաթ օրը ժամը 10-էն մինչեւ 12 կրնաք ներկայանալ Վանայ Ձայն եւ ստանալ ձեր նուէրները։ Շնորհակալութիւն ձեզի եւ բոլոր մեր ընկերներուն, շնորհաւորենք Նոր տարին եւ Սուրբ Ծնունդը։ Կաղանդ պապան այսօր վերջին օրն է, հիմա պիտի երթայ ձիւներու մէջէն, պիտի վերադառնայ իր տունը եւ պիտի սպասէ մինչեւ գալ տարի, մինչեւ որ 2026-ը տեսնենք, թէ դուք խելօք էք, բարի էք, աշխատասէր էք, դասերու մէջ առաջնութիւն կ'առնէք, կը շահիք, նիշերը պիտի տեսնեմ, պիտի դիտեմ, պիտի տեսնեմ ամէն բան, որ դուք կ'ընէք, եւ ստանամ 2026 տարու վերջը, որպէս դիմաւորենք 2027-ը Աստուծոյ հրամանով, մենք պիտի հանդիպինք դարձեալ, Կաղանդ պապան պիտի գայ ձեզի հետ շատ աղուոր ճոխ յայտագիրներով, ձեզի մեծ մեծ եւ լեցուն նուէրներ պիտի բերէ։ Պայմանաւ որ խելօք կենաք եւ ծնողներուն հնազանդ ըլլաք։ Համաձա՞յն էք։ Վստահ այո։ Ուրեմն հիմա ես ձեզի կ'ըսեմ ցտեսութիւն, որպէսզի գալ շաբաթ, գալ կիրակի օր, ներողութիւն, գալ կիրակի օրը յայտագրին 7-էն 8-ը պիտի ներկայ ըլլայ մեծ հայրիկը, որ դուք կարօտցեր էք, ես ալ կարօտցեր եմ, երթամ տեսնեմ զինքը, եւ ըսեմ ձեզի ցտեսութիւն, շնորհաւոր Նոր տարի եւ Սուրբ Ծնունդ։ Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։